le pur race espagnol. Le pur race espagnol est doté d'une grande harmonie et beauté corporelle. À l'âge adulte, son poids vif est de 400 à 500 kg et sa hauteur au garrot de 155 à 165 cm. La longueur du corps est similaire à la hauteur au garrot ou légèrement supérieure. On pourrait l'inscrire dans un carré ou un rectangle de base légèrement supérieur à sa hauteur. Et il présente un profil frontal subconvexe aussi bien au niveau du front et de la face que dans d'autres régions du corps. Encolure, ligne dorso-lombaire, croupe et angulation des membres. En ce qui concerne l'équilibre corporel, la hauteur au garrot est supérieure à celle de l'angle de la croupe. Les lignes verticales traversant la partie centrale du garrot et devant la pointe de la hanche divisent le tronc en 3 parties de longueur similaire. Et la profondeur du tronc est légèrement, 8 à 10 cm, plus courte que la distance de la pointe du coude jusqu'au sol. S'agissant d'une race dont la maturité est tardive, les jeunes chevaux peuvent présenter un garrot à la même hauteur que celle à l'angle de la croupe, voire légèrement inférieure. La longueur des membres antérieurs peut être supérieure à la profondeur thoracique. La jambe peut être très longue et la pointe du jarret située en arrière de la verticale de la pointe de la fesse. Ou les pâturons légèrement plus allongés et plus fins. C'est une race présentant un dimorphisme sexuel marqué, aussi bien d'une façon générale au niveau de la tête, de l'encolure, ou de la croupe, entre autres parties du corps. La tête. La tête, extrêmement importante du point de vue de la race, est proportionnelle au reste du corps et d'une longueur moyenne de 60 à 65 cm. Elle est peu profonde, sèche, et sa peau fine laisse bien voir les saillies osseuses. Nettement différente selon le sexe, elle est plus courte, plus profonde et plus large chez les mâles. Et plus allongée et étroite chez les femelles. Le profil frontonasal très légèrement convexe. Les oreilles sont de taille moyenne, proportionnelle à la taille de la tête. Bien mobiles et bien insérées, parallèles et orientées vers l'avant.
Un front plutôt large, la tête est 2,5 fois plus longue que large. Des yeux vifs, triangulaires et d'un regard expressif. Arcade sourcilière non saillante. La face assez allongée et modérément étroite, davantage chez les femelles, subconvexe et maigre. Bout du nez effilé, légèrement busqué depuis la face. Naseaux allongés en amande. Joues en plaie sèche, avec un bord long et discrètement arqué. L'encolure. Encolure d'une longueur de 70 à 80 cm. Musclé. Avec la gorge bien attachée. Greffé sur le tronc au-dessus de la pointe de l'épaule. Le bord supérieur est fin et décrit un arc ascendant depuis le garrot jusqu'à la nuque. Moins arqué et plus stylisé chez les femelles. L'encolure est profondément greffée sur le poitrail, moins au niveau de la tête. Crinière abondante et soyeuse. Le tronc. Tronc proportionné et robuste. Garrot assez large et détaché, prolongeant en douceur la ligne du dos. Dos consistant, musclé et presque horizontal. Rein court, large, musclé, légèrement voussé et remontant vers la croupe. Bien soudé au dos et à la croupe. La croupe. Croupe proportionnée, 30-35% de la hauteur au garrot, légèrement plus longue que large, un peu plus large chez les femelles, arrondie et légèrement tombante, d'une longueur de 50-55 cm. D'une largeur antérieure similaire à sa longueur, 50-55 cm, et inclinée à 20-25 degrés. La ligne supérieure étant parallèle à celle reliant la pointe de la hanche et celle de la fesse. Et d'une largeur postérieure de 15-20 cm. Vue de derrière, elle présente une forme légèrement arrondie, en pente, depuis l'angle de la croupe jusqu'à la pointe des hanches, sans dépression appréciable sur la partie centrale. Naissance de la queue en dessous de la ligne des hanches, avec un couard fort et implanté bas entre les ischions. Revêtu de longs crins abondants, souvent ondulés. Le poitrail. Poitrail large, musclé et profond. Poitrine modérément arquée, longue et profonde, flanc large, ventre correct. Les membres antérieurs, épaules longues,
musclé et oblique. Bras forts et de bonne inclinaison. Avant-bras puissants de longueur moyenne. Genoux détachés et secs. Canon bien proportionné et tendons larges et bien marqués. Boulets secs, détachés et présentant peu de fanon. Pâturon de bonne conformation, inclinaison et direction de longueur proportionnée. Sabot compact, de dimensions équilibrées, bien développées. Et devant également être bien d'aplomb tant vu de face que de côté. Les membres postérieurs. Cuisses musclées. Fesses légèrement arrondies et bien musclées. Jambes allongées. Jarret fort, large et net. L'angle du jarret peut être légèrement fermé, facilitant ainsi les allures relevées et le rassembler. Les parties situées sous le jarret doivent présenter des caractéristiques identiques à celles énoncées pour leurs homologues antérieurs. Comme les membres antérieurs, les postérieurs doivent être bien d'aplomb, aussi bien vus de côté que de derrière. Conformité aux standards de la race. Pour conclure, chez tous ces spécimens, on peut discerner clairement leur appartenance à la pure race espagnole. Le pure race espagnole.